Nos motibo cu nos a acerca e Minister Otmar Oduber ta cu e concierto cu nos ta bay tin e weekend kinan, des dia 14 y 15 na Casa Cultura, ta un concierto ABC, dus e ta un concierto folklore cu ta trata di Aruba, Bonaire y Corsou. Di Aruba nos tin Josie Brokke, di Corsou nos tin Seth Wright y di Bonaire nos tin Wesley Santiago. Pero e concierto akinan ta un concierto cu lo no lo keda Aruba so. Dus e ta un e mesun concierto akinan lo tuma lugar na Bonaire na luna di juni y na november na Corsou. Dus e lazo a bira mas grandi cu e concierto cu Mi Cutisa a organisa pa relaciona su 10 aña. El a bira algo mas cu ta trata di e tur tres isla den nan habla cu ta papiamento, tur tres ta papiamento, nan folklore ta mesun cos, nan cantonan. Anto ora nos a acerca Minister di Cultura, pasobra ta importante pa nan sa con grandi e concierto a bira y kico nan por duna como aporte como Minister di Cultura na e concierto aki. Importante di e concierto aki nan ta cu nan ta wak e tres islanan, e unico tres islanan di habla papiamento, pa bo bisa mundialmente ta nos tres so ta den e papiamento. Nan lo wak un lazo pa prome biaha den e parti folklore cu tur tres isla ta bin canta hunto. Anto esey ta bunita di dje. Hunto cune tambe nan por haya un exposicion, ya cu ta trata folklore, ta trata e canticanan cu ta homenahe na Bernardina, na Leo Boy, na Krozendijk, o ken pa bin su nomber, tambe cu a fallece, y Gilberto Cruz. Nos ta duna homenahe na nan, na nan canticanan cu nan a traha den pasado pa Aruba. Nos tin un exposicion di 10 aña di Fundacion Mi Cutisa, pero tambe di artefactonan cu ta trata di Aruba y e ta relaciona net bon den luna di maart, pasobra nos ta acercando e fecha nacional di Aruba, cu ta 18 di maart. E bunita ta e lazo, no, cu bo ta haci entre e tres isla y ta prome biaha tambe un concierto asina y el a duna full su aporte y ta interesa pa nos bin un biaha mas conversa pa e por bira hopi grandi manera nos ta desea, pero Fundacion Mi Cutisa so no por cargue, dus nos ta prefera pa duna Minister wak kico e por haci cune.